Alojzy Nagel, Nôlepi doma. Bëło to ju wicy nigle 100 lat temù, czej na jednëch pùstkach w kaszëbsczi Szwajcarii żił chłop, chtëren miôł malinczi môleczk. Òn béł baro robòcy. Robił òd pòrénkù do póznégò wieczora. Ale chòc òn nie béł niżódnym zgnilusã, to jednak zazéra jemù biéda do òczów. Òsoblëwie na zymkù, bò jegò pòle bëło baro piaszczësté. Jednégò dnia jegò białka wëczëta jemù w gazece, jak to wëgòdno żëją so lëdze dze jindze. Òd negò dnia chłop chòdzył wiedno zamëslony i so jiscył: Czemù jô mùszã czurzec tu na tëch pùstkach i ni mògã żëc tak wëgòdno jak ny lëdze, ò chtërnëch mie mòja białka w gazece wëczëta? Rôz, czej òn wiózł młinã mąkã dodóm, tej òn spòtkôł na drodze stolema. Chłop òpòwiedzôł stolemòwi ò swòjich jiwrach, a nen rzekł: Zawiez chùtkò swòjã mąkã dodóm, a tej pòj do mie. Jô tu bùten mdana cos dôł i cë z twòjich jiwrów wëpòmògã. Czej chłop wëszedł bùten, stolem ju sedzôł na jaczims wiôldżim, dzywnym ptôchù. Wzął chłopa jak bawidło i wsadzył na to dzywné lecadło. I ptôch perowôł z nim chùtkò jak strzéla. Terô, mój drëchù, rzekł stolem, të ùzdrzisz, jak wëgòdno żëją so lëdze w jinszich krajach. Lecelë i lecelë. Kùreszce më jesmë na môlu, rzekł stolem. Chłop ùzdrzôł przed sobą wiôldżi gard, a w nim fùl kòminów, wëższich niżle nôwikszé tambë na Kaszëbach. Bùten tëli bëło dimù, jak w jaczis kùzni. Wszëtcë lëdze tam so pòspiwelë i gôdelë baro dzywno, że Kaszëba nick nie rozmiôł. Stolem zawiózł chłopa nad jezoro i sôdł z nim we wiôldżim czôłen. Wzãlë jadra i łowilë rëbë. Ale nick nie złowilë. Ò przëpôłnim stolem zaprowadzył chłopa w las na grzëbë. Ale nen nick nie nalôzł. Nawetka niżódnégò pòtrusa. Terô stolem wzął gò do gardu i kôzôł chłopù òblec jasné ruchna i czile gòdzyn wanożëc. Jô terô tu nick nie robił, a mòje òbleczenié je czësto pòtrzepóné. Jô chcã nôchùtczi dodóm, rzekł chłop. Stolem znowa wsadzył chłopa na negò dzywnégò ptôcha i zawiózł gò do kaszëbsczi Szwajcarii. Czej chłop béł ju doma, tej ùklãknął na swòjim pòlu i długò, baro długò kùszkôł swòjã zemiã. Rozpłakôł so i rzekł: Ni ma to jak doma. Ju nigdë wicy so nie jiscył, że mùszi niewëgòdno mieszkac na pùstkach. Leon Heyke, Legenda z Chmielna. Szëmi bór, a mòrze rëczi. Chto je czëje, ten sã redë. Nowé żëcé sã przebùdzy, zemia w kwiatë sã przestroji. Wòjomił i Stanisława wiérną miłosc przësygają. Le òjcowie niezgódny nigdë na to nie przëstóną. Stanisławë ùkòchóny wiôldżi żar pòżérô serce. Mdze so wid na wieżë pôlił, przëpòmnij, mój Wòjomile. Ale òjcich czuł rozmòwã. Zgasł wid i wój zatonie. Stanisława zasmãconô szedzy niemô. Zwón zalecy. Zwón żałobny so rozległi Ùkòchónégò chòwają. Òna wstónie z wieżë wësok, w noc szëmiącą głosy płënie. Co jô móm tu na tim swiece, czej mie wëgasł wid nôdzeji? Òna schôdô, wicher dmùszi, cemnô noc zakriwô pòle. Pòzdrowita mòjégò òjca, pòzdrowita mòjã matkã. Stanisława ju nie wrócy. Rzekła to i w tuń sã rzucy. Dwa są grobë na smãtôrzu domã Bòżim przëdzeloné, ale dwa z nich chmiele wzéńdą i nad dakã sã pòłączą.